Nyob zoo nawb ib tsoom saib sawv daws thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, muaj ib zaj xov xwm uas zoo tshaj plaws thiab txaus ntshai heev. Muaj ib tug tub hluas ces tau tsav lub tsheb, nws ya ceev ceev los txog rau ntu kev nkhaus ntawm no ces nws los tsuj fees thiab nws los ntsib tsheb rau ntu kev nkhaus ntawm no ces lub tsheb tau ntxeev thiab muab nws khwb rau hauv thiab muab nws tais ces nws txoj sia tau tu mus lawm. Tam sim ntawm no tib neeg kwv tij neej tsa tuaj saib coob coob thiab tuaj mus saib seb nws zoo li cas, tab sis nws txoj sia twb tau tu thiab nws twb tso ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa cov uas tuaj saib thiab hmov tshua ntawm no tseg nyob rau hauv ntiaj teb ntawm no. Mas yog li ntawd, thaum uas peb tuaj txog ces nws txoj sia twb tu lawm, lub tsheb twb muab nws tais, ces nws twb tsis muaj txoj sia nyob lawm. Qhov teeb meem twb yog vim hais tias nws muaj ib tug hluas nkauj pheej sij hu xov tooj tuaj rau nws thiab nkawd twb sib tham los ntev lawm, twb zoo zoo thiab twb yuav npaj sib yuav sai sai tam sim ntawm no. Tab sis twb yog vim hais tias nws haj tseem yuav mus npaj nyiaj npaj txiaj thiab mus khwv nyiaj khwv txiaj, mas yog li ntawd nws thiaj li tau mus tsav cov tsheb no seb ib lub hlis yuav tau nyiaj li cas ua los pab rau nws lub neej lossis tias lub cuab lub yig. Ua ntej ntawd ces nws mam li tuaj yuav lossis tias tuaj coj tus hluas nkauj ntawd. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj ces nws txog rau ntawm txoj kev no, ces nws thiaj los ntxeev thiab los tuag rau ntawm txoj kev no. Qhov teeb meem twb yog vim hais tias tus hluas nkauj nyob nco nws kawg nkaus li. Tus hluas nkauj ib sij pheej hu xov tooj ib zaug tuaj rau nws, ces yog li ntawd nws thiaj li xav tias nws yuav tuaj cuag nws tus hluas nkauj thiab coj nws tus hluas nkauj mus noj fawm tom lab lossis tias tom hab ib zaug es cia nws ua tus them yom. Ces thaum nws coj nws tus hluas nkauj mus noj fawm tag ces nws rov qab los mus tsev. Nws los txog rau ntawm no, ces nws cia li los ntxeev rau ntawm no lawm xwb. Ces tam sim ntawm no nws tus hluas nkauj tuaj saib ces nws txoj sia twb tu nyob rau qhov chaw ntawm no lawm. Yuav quaj hu thiab yuav qw, yuav thov npaum li cas los nws yuav sawv tsis tau rov qab los lawm. Yog li ntawd, qhov teeb meem twb yog vim hais tias txhia niaj txhia zaug nws tuaj, ces twb yog vim nws caij tsheb mus tau tuaj xwb. Tab sis zaum no ces nws ho xav tias nws yuav caij lub tsheb uas tab xi no tuaj. Qhov teeb meem twb yog vim nws xav caij lub tab xi no tuaj kom nws ho muaj ntsej muag me ntsis thiab, ua li lawv hais tias kom yus ho muaj koob muaj npe. Nyob rau tiam ntawm no, cov hluas tam sim ntawm no ces lawv ib txhia lawv xav hais tias yus yuav tsum yog tus uas muaj muaj xwb hluas nkauj thiaj li nyiam yus, yus yuav tsum tsav cov tsheb loj xwb thiaj li muaj hluas nkauj nyiam tham yus. Mas yog li ntawd txawm yus tsis muaj los yus yeej mus qiv mus tsav luag tej li tsheb, nyab laj li tsheb, koom tis li tsheb tuaj. Mas yog li ntawd nws thiaj tau tsav lub tsheb no tuaj, ces thaum nws coj tus hluas nkauj mus noj feev tag ces nws rov qab los mus tsev, los txog rau ntu kev nkhaus no los ntsib lub tsheb, ces nws los muaj ntsis ceev thiab, ces thiaj tau tsuj feev ces nws cia li ntxeev rau ntawm no lawm xwb. Thaum tib neeg tuaj saib coob coob thiab cov kwv tij neej tsa tuaj saib coob coob li no ces nws twb ntxeev nws puag ntxov lawm. Ces lub tsheb twb muab nws tais lawm, lawv thiaj li muab lub tsheb no tsa los ces lub tsheb no twb pluav tag zoo ib yam qhov nej saib tam sim ntawm no. Mas yog li ntawd xav hais rau peb me tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias peb yuav tau hais peb cov me tub me nyuam thiab yuav mus qhov twg los txhob ya ceev ceev thiab yuav tau txuag peb txoj sia lub zog, kom peb thiaj li muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Yus yog ib tug hluas es yus haj tseem tsis tau yuav poj niam thiab yus haj tseem muaj dag zog zoo, yus niam yus txiv yus cov me nkauj muam haj tseem yuav tos tias yus los tsev saib yus nqa puas tau me ntsis nyiaj los rau lawv nag xov tooj thiab lawv los pab lawv lub neej lossis tias muab rau lawv coj mus kav kiab. Tiam sis lawv tos tos tsis pom yus los, hnov moo ces lub tsheb no twb muab yus khwb nkaus thiab yus txoj me sia twb tag nrho nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Es yog tias ua li no lawm nej xav tias puas zoo dab tsi rau peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Thaum lub tsheb no muab yus khwb zoo li no lawm ces yus txoj kev npau suav nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces tag nrho lawm xwb. Ho yus tsev neeg ces ntsib txoj kev quaj ntsuag thiab ntsib txoj kev tsaus ntuj lub me sij hawm ntawm no. Zaj xov xwm ntawm no nws yog ib zaj xov xwm uas tshiab tshiab thiab nyuam qhuav tawm kiag tau ob hnub ntawm no. Ces lub tsheb nws ntxeev zoo li no xwb. Hom tsheb no yog hom tsheb uas ya ceev ceev thiab cov uas lawv yuav thauj koj mus rau ib qho chaw twg los nws tsuas yog mus feeb mus lij xwb, nws mus deb ces nws tag nyiaj ntau, mus ze ces tag nyiaj tsawg yom. Nws yog hom tsheb uas zoo li ntawd. Mas yog li ntawd, peb txoj me kev caij tsheb nyob rau hauv ntiaj teb no, peb yuav tau ua zoo saib peb txoj sia thiaj li yuav muaj nyob ntev thiab thiaj tsis zoo ib yam tus tib neeg uas nej saib tab tom uas mag lub tsheb tais zoo li ntawm no na. Qhov ntawm no ces lub tsheb muab nws tais, nws lub taub hau pluav thiab nws tej tes taw lov tag, taub hau pluav tag, tav lov tag, caj dab lov tag. Ces tam sim ntawm no nws cia li ua tsis tau pa thiab nws cia li ncaim twb ywm zoo li no lawm xwb.